Hola, les invito a conocer una magnífica casa al norte de la ciudad. Esta zona es una zona exclusiva, se llama Paseos del Bosque. Una zona exclusiva, segura, ideal para una familia. Esta casa está súper completa, cuenta con su baño de visitas y además, vean esto, unos acabados de primera. La casa es muy completa. Su sala comedor en pequeños desniveles, paredes de piedra. También cuenta con madera, cristal, canceles de aluminio. Vean qué espacio de comedor. La verdad que el comedor es magnífico. Y además conecta con un jardín terraza súper bonito, de muy buen tamaño. Imagínate convivir ahí con tu familia, tu carnita asada, las comidas familiares. Además también la cocina conecta con esta terraza. Vean esto. Y en esta misma parte también hay una zona de servicio, cuarto de lavado, en este mismo piso. Y ahora nos vamos a dirigir a la parte de arriba. Ahora vamos a estar aquí en lo que es el family. Este family conecta con esta terraza, con una pérgola iluminada. Vean esto. La casa es súper completa. Cuenta con 3 recámaras. La principal cuenta con walk-in closet y baño. 2 de las recámaras comparten baño, ¿vale? Vean esto, ahorita nos vamos a dirigir a la recámara principal, que es de súper tamaño. Vean esto, muy buen tamaño. También esta recámara, como les decía, cuenta con su baño privado, su vestidor. Vean esto, toda la casa tiene iluminación y ventilación natural. Eso es un super plus. Ahora en la habitación principal conecta con este pequeño balcón. Vean esto, un cafecito a media tarde, en la mañana, disfrutar de tu café, de tu desayuno. Y ahora vamos a ir a una de las habitaciones secundarias. Vean esto. Lo magnífico de la casa es que todo tiene una luz maravillosa. Este es uno de los baños que conecta también con la habitación, una de las habitaciones, y le da servicio a ambas. Las 2 recámaras cuentan con closet de piso a techo. Vean esto. La verdad es que es una casa completa. Tenemos de terreno 207 metros y de construcción 224. También es importante que sepan que en el predial viene un poco más por el indiviso.